I na Wema nos ta ekspandé bai pa e parti pafó di kas. Invertí den algu ku nos ta bisa esei sí ta bisa testosterone to the max. Kiko? E barbecue pitnan ku nan tin no. Abo ke regalá bo tata un regalo ku ta last forever? Na Wema bo lo haya esaki. Nan tin e último grill ku bo lo kumpra den bo bida pa papa. Ku un Bull Grill bo tin garantia pa semper. Un sèt ku lo kapturá papa su kurason manera ku e pone wowo ariba dje. E sèt ta konsistí di un Bull Outdoor Grill, storage abou, burner, frishider, asta built-in bottle opener ku un mini bar na banda pa bo pone bo stul òf enjoy bo dushi plato. Wema ta duna garantia ariba e firebox i gratesnan. I papia di burner bo ta risibí shete aña di garantia. Si bo tin otro color di tegel den bo exterior y bo kier e grill match cu esaki, masha facil! Bo por aplica e paso di e producto aki. Stap uno, Selecta e diseño cu bo kier. Stap dos, Kies bo tegel y base di material preferi y stap tres, Escoge ki tipo di grill bo kier ariba dje. No lubida di accesora esaki cu herment di e mesun marca. Si papa ta gusta bai lama òf kisas bai kampa, Wema tin e portable grill, super fásil pa stiwa i trese na kualkier destinashon. I bo sa kiko ta e bon di dje? E tin e mesun garantia i karakterístika ku tur Bull Outdoor Grill. Wema tin opshon infinito di barbecue grill, loke lo hasi Dia di Tata un dia èkstra memorabel. Manera nos tur sa, bou di un solo dak di Wema bo lo haya Tur loke bo tin ariba lista di e ultimo modelo di herment pa cualkier skina di bo hogar pa e gadget mas nobo pa construccion. Tira un bista ariba nan rek yen di tools cu ta hopi handig pa cualkier tipo di trabou. Tools di e marca superior manera Worx, Black and Decker, DeWalt, Milwaukee y Rockwell. No bay mucho leu, Wema t'ey pa yuda bo pa cualkier ocasion. Hogar, hogar.